Moni ndine Jack ndi kuli mpungwepungwe mu dziko la Haiti. Haiti ili ku Caribbean ndi imodzi mwa maiko akuluakulu kwambiri ku ma Caribbean Islands. Ili number 3 pa maiko onse akulu. Population yawo ndi 11.5 million. Koma ndi dziko loti losakhazikika. Dziko losauka kwambiri, dziko losauka koma losakhazikika kuyambira kalekale. Ndi dziko lonena kuti kalero kunali ma indigenous people. Nde chifukwa cha doti lake maiko akunja ngati ma Americans anatenga anthu okuda amene analiko ma slaves anakatula ku Haiti kuti azikagwira ntchito ya ulimi, amalima mizimbe chani, anali ngati basi ma slaves omagwirira ntchito ku Haiti. Ko anthu nkumapindulapo maiko ngati France, USA amapindulapo mizimbeyo eti sugar chani ma business pamene anthu okuda amagwira ntchito anasiya kwambiri kumeneko. Nde in the end anapezeka kuti anamenyera ufulu wawo and mu 1820 anakhala independent. Koma ngakhala anakhala independent zinthu zizina dziko la France linalamula Haiti kuti kulipira independence yawo up to $200 billion akhala kulipira maomota ndalamazo akapeza ndalama atukule dziko lawo amalipira France analipira more than 200 billion mpaka na 1947 anala kulipira be ngongole yake tikulipira ufulu wawo bwino. Dziko lake lonena kuti alibe zinthu zenizeni zodalira, amangomenyana ukauka sakondana basi. Ndi dziko lija loti chaotic, amaichira kuti a failed state pakali pano. Mu 2021 anapha president wawo dzinake Jovenel Moise, anamupa and chimpheleni mu 2021 kulibe president, kulibe boma, anayikapo ngati timu ya anthu olamulira temporary koma zinakanika anachokapo. Pali wina wake akuti akuyimirira ngati prime minister koma ndi dziko lopanda leader, it's a leaderless country, kulibe maphunziro olongosoka. Nde kunali yambano magangi yeti magulu au pando aja opsa kwambiri osiyanasiyana moti anachita take over capital city Port-au-Prince. Magangi ito sono zimene amapanga magangiwo ndizonena kuti magulu au pando aja nangasi kulibe anthu, kulibe ntchito, kulibe china chilichonse choti munthu ngamadalire kuti ndizipanga izi. Ndamayamba uchigawenga uja basi abwera apanga kidnap munthu mmodzi banja lina lake. Akachita kidnap munthu uja anena kuti ngati mufuna kuti tisamuphe mutilipira. Mwaona, nde basi anthu achibale aja kayalipira ntchito basi kupanga ndalama kwake kumeneko. Ngati pena pake pali filling station achita take over azinena kuti ngati mufuna kuthira mafuta mutilipira kaifeyo, mukalipira ifeyo nde muthira mafuta. Pena pali pose pali magangi zochita control china chilichonse kuti olopa nsewu umene nsewu mwina ngati pali nsewu odalirika basi magangi achita take over. Ngati mufuna kudutsa ndeti mwalipira magangi aja. Anthu angophedwa, kukhapidwa, kuchitidwa nkhanza. Anthu 1.5 million anathawa nzikomo. Imagine anthu 1.5 million kuthawa. Nde akuthawira madera apafupi eti pafupi pali Dominican Republic, Jamaica chani. Sono maiko oso akukana. Nde sono anthu nosenu tikutengani bwanji. Afuna so azathamangisa. Nde pakali pano kwa ipaso kwambiri magangi kupha anthu, kuchita dziwembu. Kuli polisi koma ndi apolisi omwe wamakhala ndi amantha kwambiri. Eti mu 2010 kunapangika chivomerezi chopsa kwambiri and after chivomerezi icho chinapezeka kuti kunayamba kolera inaphaso anthu ambiri. Nde zinthu zoyipa zokha zongochitika mdziko. Nde nzodabwitsa unena kuti dziko loti losauka kwambiri koma upandu opsa kwambiri kumachita kuti why pamene kuchita compare ndi dziko ngati DRC. Ku DRC you know kuti anthu akumenyana chifukwa chonena kuti kuli ma minerals, at least you can see kunena kuti akumenyanira na izi yeti not kuti it's better koma kunena kuti chomwe akumenyanira na mukuchiona. Koma ukuku zodabwitsa nena kuti chifukwa chani akupha malidas akutani basi ngokhala state ya uchigawenga. Town iliyonse muli dzigawenga aliyesa akukhala ndi mantha zizo sakhala bwino zija kopanda maphunziro or even life expectancy yake anthu sakhala moyo wautali. Life expectancy yawo akunena kuti munthu at least akamafika zaka 66 amakhala kuti basi 66 nde mapeto akalambiratu. Pamene 66 yo munthu wankazi azibambo life expectancy yawo ndi about 63 kapena 60. Zopsa ndi dziko lonena kuti limakumana ndi mavuto ambiri, zimvula, zivomerezi, ma hurricane, ma disasters opsa kwambiri komanso uchigawenga kusakondana
and yet ndi dziko lokongola kwambiri lonena kuti lidati lichite focus on tourism akhoza kulemera kwambiri chifukwa chaka china chake anakhala nazo serious anapanga 200 million koma kusagwirizana kusafuna leader mapeto ake ndi awawa. Koma zimene zikupangika ku Haiti anthu ayambanso kuthawa zigawenga zamba kupanga upandu zikomo kwambiri.